Okay, jadi ditu kami ka makai ba kedai restoran Thai. Uh, nama restoran nya Nasuk. Welcome. Dan cuba makanan Thai. Bala kami. Ya. Okay. Kawasan ya. Ah, sebedau kitai makai kita enda pernah ngeluar dulu boleh tahan lah tempat tu ti mula kita ka makai kitu kita meda ka test food dia dulu okey. Kawasan tu enda jauh ari pasar rumah kami bisi sepuluh minit datai lah. Ikan hidup. Okay, sementara nanti dah pakai kami datai. Sa Boleh tahan lah tempat tu untuk belah kita. Kita datai gitu. Kita datai. Baik, bagi lagi. Itu nama datai. Video di restoran Nasok. Restoran Nasok tau. Okay, masuk Nasok. Sapa kita ke bedau kala kitu, kita ulih cuba datai ditu. Okey ga tempat dia, nang baka suasana diau di Thailand ku orang. Special punya air. Air blended, ice blended coconut longan. Ha, kalau ninga nya kita apik dulu. Manis enggau rasa ayam enggau rasa ayam pun coconut bisi campur enggau nama aaa gula gula merah ka. Boleh cuba datang sini okey. Okey sebentar kita nganti pakai Nanti main Panta. Okay lah, nanti bila kita ke datai gitu atau datai kedai restoran Thai, kita pakai mayuh pilihan, uh, bisi ikan, steam, ikan goreng, ya. Yang dah bisi. Oh, bibit. Enggak. Kacang. Nya datai ai nama tu. Apa nama ai? Ini blended. Ah nya nya kiwi blended. Harga iya lapan ringgit ya. Boleh tahan lah. Nyaman nyaman. Tak. Okey. Okey tu aku kak try kiwi blended. Okey, nak nyaman tak tu. Oh, tahan. Kiwi blended. Rega iya ba batu tanah RM8 siti gelas. Okay. Manis masam-masam. Okey diatu tai pakai kitai udah datai. Ha nya iya. Okey. Okey tu iya siti uhh kailan ikan masin. Dan iya tu uhh kerabu ikan bilis ya. Tu barbecue talapia. Okey. Right. Okey tu iya pandan chicken ya. Rega iya nadai murah ja. One pieces RM3 ya. So laban kami lima iku membeli lima pieces aja. Okey. So iya empu sos. Alright. Okey. Oh. Pandan chicken my favorite. Okay, kita nganti siti da agi ikan talapia masak goreng pedas ya. Okay. Pak nya bala geng kita tu nai sabar ka mekai. Kita nganti siti da agi ya. Right. Sambil makai. Okey, diatu kitai baru start makai. Okey. Lauk siti da agi. Siti da agi lauk kitai ya. Tu asai kerabu tu. Tu kerabu ah. Hmm. Sedap. Lepas ngapa chicken pandan. Pandan chicken. Okay, kita makai dulu. Uh, lagi nyambung baru. Okey tu ya jadi ikan goreng talapia ya. Wow. Harga ya murah dalam berapa berapa ringgit tadi? RM14 kena tengah promotion. Dia nilai promotion 20 lebih lah. Itu misi promotion. So kita ini PL lagi ya. Okay. Wah, ada kulit ni buka. Yes, sedapnya. Ini lagi sedap. Boleh. Bibi. Okey, kami dah habis makan. Oh, licin sikit. Ha. Nyam be? Sedap ya. Chin. Kita makai pala ikan. Mua baka mua mua ikan dap dia. Uh, jadi kami kat Pulai laban udah selesai makai ba restoran da tadi ah. Perut pun dah kenyang, tak pakai pun dah habis. So, uh, kita bertemu baru di next episode. Makai-makai. Okey, temu baru. Okey, diatu kami baru badu makai ba restoran Nasuk Restaurant kat Afian. Ah, Nasuk Restaurant. Ah, sedap tai pakai ah. Ah, ngarap ke Di hari kami bisi datai kitu baru. Okey, ngagai bala kita ke ba luar nya. Uh, enti bisi masa atau datai kitu restoran tu sedap. Ya. Okey, ngagai bala kita ke bedau si subscribe channel YouTube aku, kita tau subscribe dia tu. Uh, please like, comment, ya, lalu tekan butang uh, merah subscribe-nya and then tekan loceng. Awak kita nemu uh, semua pejalai video kada post aku ba channel YouTube aku. Okey, harap kita bertemu baru. Bye.